Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na degaga ibu bali dari selekku. Tadampengi ku, maderri sitarima paddolekku. Iyaro makkunrai de nabali dari selekku, taroni matu sikowenni millau doang nakawi lagi ketema. Ulangi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'us rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Yang saya hormati alena tau malebbita Ibu Desa, Ibu Kepala Desa Botokanneng. Yang saya hormati para pejabat desa, Bapak tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim, serta para hadirin dan hadirat yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada sukkuru maraja sitinaja irampe nennia ipallebbang. Mammagi-magi na engka ripamula lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pattampa barakka nennia apanginrengeng maraja, natopada engka napasitarupa ri lalenna iya onrong mabarakkae. Nasibawai akkatta nennia minasa, mammagi-magi natopada engka lolongengngi asalamakengnge ri wenua lino, annanungenna asalamakengnge ri wenua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi, salawat massa lao ri ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai iperingati maulidna iya wenni iya essoe. Mammagi-magi nassabari naweddingngi tettongeng dua tellu ampe madecenna. Nennia yulle tettongengngi dua tellu werikkada makkuadanna iya to mangolo dappura palebina Puang Allah Ta'ala. Sabai nassabari naweddingngi lolongeng syafaatna matti, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sebelum maccarama ka, Pak, Bu, iyaro nana italiwengngi ro, aja talengngi tello, ko dena kudala masigi monro. Nigi-nigi monro italiweng, aja lalo talengngi tello. Iya ko engka marukka, aja talengngi tello. Suro bawani mate mate. Iyami pindo'na marukka, maka mui gawita bura loka yolo. Bura loka talengngi. Apa iya tu ko keinginanna panitiae nalaksanakanni acara ini imam maulud, jadi wettu mammaulud ki, Pak. Deto mammaulud-maulud. Apa beda tu mammaulud sibawa mammaulud-maulud. Iya ko to mammaulud, laoki massappa dua tellu agguruangeng ri sesena ampena Nabitta. Nasaba engkana mancaji uleng ajajiangenna, nato melo mala agguruangeng nangka itettongeng. Iya biasa mammaulud. Iya ko mammaulud-maulud, mabbicara paccaramae, nabbicara to alena munri, mammaulud-maulud kanero. Yang kedua, yasengnge mammaulu-maulu, ya ko engka tau matoa mallagi tello. Mammaulu-maulu to. Jadi, iya, karena kesempatan ini, upasangi, deto bisa mabbicara, Pak, Bu. Nasaba, wita wettu de na metta kata masyarakat. Tadaponi, ini lagi sejam. Nasaba, engka mupa caraku. Aga sitongenna melo icapai nalaksanakan yasengnge maulid. Degaga akkatta nennia minasa melo icapai, sangadinna meloki makkaciori ampe kedo madecenna Nabitta, ampe kedo malebbina Nabitta. Na dena gaga tau pada lebbina Nabitta, onro lebbina Nabitta. Iyako mabbicarai sahabae, dena barani patettong uttuna Nabitta, masiri Nabitta patettong uttuna. Ya, aja mota pada uttuna, mota patettong mui. Desoa cari. Cuma iyaro Nabitta onro lebbina, dena barani patettongi, masiri Nabitta patettong uttuna, apalagi cakkaruddu. Ukiro sitongenna ampena Nabitta, iyako meloki mitte iyaro. Tapi memang iya kesempatangnge, Pak Bu e, wettu tinro, wajar narekko cakkaruddu tauwe. Ya, makanya, apa mega tau ko iya caramangi, nasaba aga paccarmai, nasaba kanja, aga nasaba dessa. Degaga nabawa rewa, apa laoni masigi e, melo i mangitte paddissengeng, maraji, nasaba magi keadaannya nomor siji. Panitia tonna melo bangun manara. Iya ko engka aga-aga melo ilaksanakan ri siddi kampong, Pak, iyaro Nabitta narapakka yolo, nasappa iyaga gunana, aga akketujungenna. Iya masigi saja, iya ko melo ibicara masigi, Pak Bu, maka cawe masigi loppoe. Siagami pakkampong, iya ko to bangun manara, tanrena le yase, battawe nadapi bali kampong, tau situmpue masigi, bola de napuja masigi. Maega tu. Sioloangngi bolana masigie, macawe pole masigie, de nangkalingi tepang. Iya ko bangi tau nalang tau ulunna, natongkokang ulunna. De nakkuaro Nabitta. Nabitta melo yacciori. Tania manarae pokok. Iyaro bangi pokok. Iya lalo wettunna Nabitta de napakeni, Bilal ri kala Bilal itu seppa-seppa sandalana e. De topa nakkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makkeda, "Ya ayyuhal muslimun, as-salah, as-salah, as-salah." Lari si. Mabela-bela pasti lari nanggora, "Ya ayyuhal muslimun, as-salah, as-salah." Lari si. Bettuanna lona massempajang. Maitta mani tu nappa naruba bangi nasaba ipannippi Bilal, makkeda iya mubaca makanja e. Lai mangolo ko Nabitta makkeda engka ipannippiang, makko ya Rasulullah. Makkeda Nabitta mi makanja ladde baca dia tu. Iya tu bangi tu. Iya pammula ipannippina Bilal degaga as-salatu khairun minan naum. 2 taung lebbi Nabitta massempajang, 2 mpuleng lebbi Nabitta massempajang, nappa Bilal mattangangi bang subuh. Na depa natacci pattanganna Nabitta, makkeda Bilal, "Namini lettu bakkue. Hayya alal falana dina depa noto Nabitta." Nattambai Bilal, "As-salatu khairun minan naum." Nappa nagorangi kedua, nappai tabbukka pintunna Nabitta, napatterruni Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Pura mani pa, nappa lo makkutana ko Nabitta, "Ya Rasul, iyaronna wettunna bangnga nadapini hayya alal falah, na depa natabbukka pintutta, na biasanna depa ubanna tabbukka pintutta, jadi utambai." Makkeda aga mutambaiang, makkeda Bilal, "As-salatu khairun minan naum." Makkeda Nabitta, "Makanja iya tu, napatterruni." Okko itu sejarahna bangi, Pak, dia ko engka tau bana de nala salatu khairun minan naum, de namarigaga. Aja satu pengewangi, Pak, menari itu engka tau mallupai. Aja ko lettu la ilaha illallah nappa kurewa makkeda capu, as-salatu khairun minan naum, aja na. Aja na tabacai. Iyanatu ampai narekko melo ikaji agamana Puang Allah Ta'ala ri sesena akkaciora lao ri Nabitta, Pak, Bu. Iya masigitta siaga ukuranna, Pak? Ye? 12 kali 12. 12 kali 9 masigitta Nabitta. 12 sakkana, 9 lampena. Masigitta Nabitta, siangngesso najama, patangngesso najama, najaji asera tomi bangungi. Patangngesso najama najaji, asera tomi sibawa bangungi. Jadi mala batu, Yahudi malengi. Tania selleng, Yahudi sumbangi. Nasaba wettunna mallekka dapureng Nabitta, engka mata-matana Yahudi maccuri. Pas lettu okko siddi kampong, leppang istirahat Nabitta nasaba tellumpuleng ni patangngesso malaleng, leppang, leppang istirahat ko massau-sau, maksudnya Nabitta itu massau-sau, tapi makanja ko to bangun masjid, massau-sau ni Nabitta, to bangun masjid, tidak kata ini, massau-sau ni, nasa to bangun masjid, itu gak terjadi. Rapai Nabitta, pa aruai sibawa, aserai sibawa Nabitta, rapai, naseng, paja, matu ko subui, ko pura massempajang subuh, ko bangun nama, tolong paja matu dipatipulu. Ko mabbangun masigi, areweki dibangun, dipatipulu ni jolo, sesso, areweki dipammulai. Maga nangka, engka mata-matani, kemudian mangkalingai, nasawa. Melo i Muhammad massibua onrong nassisalang. Bicara na yunu Nabi Muhammad, Nabitta melo na yunu, nasaba melo ibangun masigi. Pokoknya itu sejarahna tantanganna ko engka aga-aga masigi ibangun, masigi diurus, mata di mata tantangan apa? Maega tau de napapaka. Maega. Ko majjama palaku, ko cekko, ko makkiro modele, na maneng ko makkoro modele. Sisa ni ko nakada tu makanja, itu dikali. Iceki masigi, maega makkariki, maneng ko makkoro warnana cek. Uja upuji warna makkuere, tapi dia nang kena dia sumbangan untuk macam-macam. Iyaro watanna. Makkulle bali ya. Makkedani bangun Rasulullah Nabi Muhammad. Terpaksa ya Yahudi lo molli sibanna. Nah, sebelum mappasipulu batu Muhammad bangun Rasulullah, baru subati na mate maneng. Tappang ke SMS na Nabitta pura malaikat Jibril, "Eh Muhammad, meloi tu Yahudi baru tu batu ku mate." Makkeda Nabitta, "Wa, mappikkiri Nabitta, tinroni makkeda siku namunu ni, di makkeda." Makkeda Nabitta, "Dua lao rota, dua lao rija, dua lao timoreng, dua lao apa. Bagi ni, ya, kamu di tengah apa itu, masih di magampang, kena batu." Sisenna tattala Nabitta, muppamanenni makkeda subuh ku kassie, nasaba subuh, namappammulai pura massempajang subuh, nairempa Nabitta batu, jangan kena macet Nabitta. Napappalani limanna nasaba, "Alhamdulillah, mutarimani ko paddoangekku." Magai, dena nasa sipuru batu, Nabitta pa irempa di batu. Sukkuru'ni Nabitta irempa batu, na assara mani nappa paja maddempa Yahudi, genna to bawang nabangunang masigi Nabitta. Genna to bawang, jadi tu masigi Nabitta patangngessoni najaji, asera toni sibawa bangungi. Siattauni Pak yang cerita. Weh, tadi. Makanya Pak Haji kita pujiakan massumba dui. Apa iya tu kudi ni sumbangan, iya ko tania kan iko edengi, na baja punya tak edengi pasti kurang. Iya ko tania kan 100, satu ko edengi, paling matanya 50 satu tak edengi sebagai. Apa iya tu setan kan mappakan lima. Mati nani galak dari mulai ni, mati nama kau ke, bapak mati, kau mana mana aku, Pak. Setan itu. Aku lah pikir, kalau nak mula masuk sekolah, ada ni nak tampal, ada ni jaga. Masa ero patuju, kita nak jatuh nak mula dua tu. Kurang cik. Aku tu, ya ku, saya nak jokka, ya ku mulia ni, kalau lah siaga tu, gana nak tuju. Mulia ni, pero lima, gana. Nah, setan ni mana mulia tu. Makanya nak makan dan bisa. Ya ku, nggak tahu ni, lo masuk, bapak pergi-pergi lalu. Di sini, kalau lah, nak makan, baca, kok ya, apa, baca, kok masuk, balon, masuk, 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 mana, kalau jamaah. Onro dena namelo narekko napangaruhi setang. Apa iya ko engka pa tau ni massumba na tuli mita ina. Dena ikhlas iya tu. Apa tu dia engka ina. Pokoknya, makanya Pak Bu, satu biasa ni massumba barang. Yang dia ini polo kue te, anu na masigi, hujan na masigi. Tapi empat toni, age rempa, rempa sa ni biasa. Ya pole lo tange rempa ita isi yo to. Ya ko siruntu sa ni isi bakas sie, suka mani tu. Apa ni kato je tu tau de gaga duina. De to gaga sarana, de tapi magala, wati pake, apa ni? Makkoni tu. Apa ini tu ko masigi, bangun bolana Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi bangun bolana Puang Allah Ta'ala, banallahu baitan fil jannah. Ibangunangi bola ku Puang Allah Ta'ala ku suri monro. Pokoknya manfaatna. Jadi, sitongenna ri lalenna agamata, magampang narekko meloki. Teppui carana niarahkan atuo-tuongeng lao ko agama. Iya ko jama-jamanna sai paagama, pagalung. Pagalung mega ko, Bu? Pagalung. Aga ko mega, Bu, jama-jamanna sai? Pagalung na pagara. Marepa mo bosi, Pak. Marepa mo bosi. Deto na marakko seta. Marakkoi. Magi menerima malu di, dena bosi. Magi nakoro, Pak, aja tamabela. Ya, ko megi paturungi barakatna Puang Allah Ta'ala yang pertama pada hari Jumat, silahkan laksanakan sholat Jumat, kemudian kunut nazilah di terakhir, rakaat terakhir. Kunut nazilah, ya, ko meloki pabosi. Insya Allah. Di Kabupaten Sidrap ini sudah dua Jumat orang kunut nazilah. Dua kali minggu bosi. Engka tuntunanna Nabitta, apa iya ko meki massempajang salat istisqa mawatang. Yala polo-polo ini bawa lokko lapangangnge, lai bawa tau matoa de nulle, namo tau malasa itu kutolo lapangangnge, anak-anak silolonai jaji bawa to, barenna-barenna italima paddoangenna. Mawatang. Yo pokok salat bettuanna kunut nazilah, insya Allah. Kunni. Kemudian, yang kedua, iya ko meloki makkaciori ampena Nabitta, aja na tamabela mala datang. Siddi sipa'na Nabitta, engka nakkatenni massa, tau panditata, iya ko tulle makkatenni massa, salamaki, sabara. Iya ko tulle sabbara e moloiwi sininna aga napaturu Puang Allah Ta'ala, insya Allah, selamat. Tapi meka jolo tanai ibu-ibu e, sabbaramu iye, sabbaramu ibu. Tongammo? Iya tu tau sabbara e, Bu. Nomor siji, iya ko nakennai musibah, aga napau? Okko liwatanna. Iya ko nakennai musibah, aga ibaca, Bu? Astagfirullah. Narampei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna hadisna. Iya ko engka polewi sidde atakku, iya ko engka polewi sidde atakku, na natarimai, nakapammadecengi Puang Allah Ta'ala, natarimai, nakapammadecengi Puang Allah Ta'ala, iya tu tau laiyaddampengeng dosana, nennia engka ibarakkaki atuo-tuongeng lino. Yang pertama. Aja nengka ko napoleiki aga-aga makalelleang. Apa maega tu tau, narekko nakennai musibah, tappa liwa, aja nengka makkuat. Nasussa memang aja Puang Allah Ta'ala. Apa mega memang to tu tau, Pak, Bu, depa napaja mappapeddi ajena, metta sulunna. Depa napaja metta ulunna, barra suattanna. Depa napaja barra wattanna, de sina melo tarala balu-balunna. Magai, makessisi. Namanessa tu makkeda Nabitta he, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Kemudian yang kedua, "Dawu mardakum bis sadaqah." Burai lasamu sama pasidekka. Tolak iya balae nasaba pasidekka. Iya ko ciaki nakenna musibah, pegai pasidekkata. Makkeda maka kunru bosinno, magampa ku makunru bosinno, ite jamaahna masigie. Iya ko lalo biccengengnge de nengka naleppa namutu bosie siato leppa. Aja tamabela. Iya ko engka tau nasoro dibacce lengengngi matterru, Pak, de nengka naleppa celengengngi namu bosie de naleppa. Tuli lalo yallu no kutunai diangi. Aja tamabela. Nokko nitu barakkae. Na yonro tona sai makkokapa, Pak, maka sila na sai. Iya to aku iya pada iya no sugirak massumbanga. Iya ko engka tau makkoro pi mana jemana karena. Makkeda Nabitta, "Man lam yaskur qalilan, falan yaskur katsiran." Nigi-nigi de nasukkuruki ko cedde, maladde ko maega. Bettuanna iya ko macedde ko kasiasi, makessing ko sogi. Pada-pada itu. Makanya ko to melo mabbangun, to melo pakanjaki kampung, meloki pakanjaki masigi, meloki paturungi barakkae, seri-seriwi. Makko moi beda na pabbere jama, pakko mangaribi. Ko masigi e. Makkomoi kan maddiri jama. De. Magi, Bu, de talo mabbere jama, de. Naganti Nabitta. Nigi-nigi tello massempajang bere jama, nasaba sempajang parellu. Najjenne okko bolana nappa lao ri masigie, padai ko menre ri Makkah sibawa umrah atau siseng. Ya, kuki bolata majjenne. Tanrena appalanna. Nigi-nigi tau majjenne okko bolana, nappa lao masigi massempajang parellu. Iya ko engka jenne, de to narusak jenne pole bolata lettu ri masigie. Padani ko menre ki Makkah sibawa umrah, kasi de tiga appalanna sempajang. Naliwa eganna tau maka kulo mabbere jama. Yolli-yolli de namelo lao. Makkedai Pak Bang, "Hayya 'alas shalah." Lao tu massempajang. "Hayya 'alal falah." Lao tu pakala. Oh, de nappakalangi de na. De nalao. Apa tappakala tu de tabuku de talao. Natania je tu pabbangnge mangolli Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai sitongenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liwe eganna aga-aga napagguruangeng ri lalenna tuo linota. Idi siki allolongeng iya salamakangnge. Narampe Nabitta dalam hadis dari Ibnu Mas'ud. Nigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta akkasiratu pada malam Jumat, ijaminni iyatu tauwe salama gangka Juma'e mangoloe, itambai tellungesso. Akkasiratu mi he. Tacicing mi, Bu, yang pura massempajang mangaribi 50, pura massempajang isya 50 to. Pak motu biasa cicing mi to, cicing mi. Aja na tacicing ko de tulle. Kemudian yang kedua, nigi-nigi bacai. Nigi-nigi bacai Suratul Kahfi pada malam Jumat. Nigi-nigi bacai Suratul Kahfi pada malam Jumat, yaddampengenni dosana iyatu tauwe, iyatu Jumae lettu Jumae mangoloe. Siddi surah iya. Tabacani, upure massempajang mangaribi. Kemudian, yang ketiga, nigi-nigi baca surah Yasin pada malam Jumat. Nabaca napatamai siddi surah, padai ko napatamai Al-Quran 30 juzu'na kedua. Iyatu ampai mabbaca Yasin tau ko Jumai. Apa terlalu tinggi pahalanya, khusus pada malam Jumat. Nangega ini sinetron ini apa laku Jumai, mappamula tette 8 lettu tette 8 sinetron anu macile. Selesai sinetron anu, ko lette silo ke SCTV, ke sio sinetron. Ya lupa ini mengaji ya. Aja lalo, Bu. Iya ko meloki lolongengngi barakkae, engkai ri angajiangengnge, engkai ri bere jamaah. Iya mutapakengka. Manessa wenni Juma bawang. Khusus malam Jumat, salawat, Suratul Kahfi dan surat Yasin. Tellu surah. Iya ko de tulle baca maneng tapasisellei. Surah Yasin iya Juma ewe memang isi Suratul Kahfi. Pak mega to tu makunru. Maka pekko di ko de bisa mangaji, Pak Ustaz. Pak mega ibu-ibu suruh lo mangaji, nasa de bisa mangaji. De bisa palepa, malah kado dinilai. De bisa palepa iko mangaji, tapi aku magosip jago palepoi. Yolli lao mabbere jama, naseng kami tu anakna imang, kami tu appona imang, de nalao, mane ya mulli ko mojolo lao. Maega tu. Iyanatu tau, Pak, ko tau makkoa dakwai, iyanatu yaseng tame doi cilia tau, masuk doi cilia tau. De naliweng lantang. Iyatu ko lalo mui, tame doi cilia tau, masuk doi cilia dio, makanja mo, pangkamu bakasna. Tapi iya ko doi cilia tau, natama nasu to, ko doi cilia tau, nalantang itu de naliweng. Iyanatu mawatang, yolli he, lo mabbere jama, lo massempajang sibawa nasi ko mojolo. Itu iya umettama suruga, lemmuna nyawana. Maega tu, Pak, tantanganna dakwah e. Kemudian, Yang ketiga, iyaro na tabaca ro, iyanaro modala tajo telli. Iya ko depa tulle baca ro malampe mopi, Bu. Malampe mopi di. Apa engka makkunrai biasa melo menre Makkah. Naollika lo bolana, nakkada lo ki jolo. Boleh mabbicara-bicara, Pak Ustaz? Makkadaka aga tundangenna? Makkada, iya ko melo menre to Makkah, mulli tak baca nama, dakwah tu nanya tuli, apa depa nang tolok koro. Depa na cocok. Naseng, syukurato na apa le Pak Ustaz di porannu, lona. Sisenna lettuka, naseng, tapagguru cedde padongeng, kagu paggurungengngi, naseng aga wedding baca-baca Pak Ustaz. Namaringa-ringa pappeneddingngi menre Makkah. Namaringa pappeneddingngi. Makkadaka maega sepi padongeng napaggurunna Nabitta. Naseng tapagguruna sidi, kata kabaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iya na jolo tabaca na ini dewa apa Ustaz. Lampe. Kakak lawo kira ni naseng tak dampeng aku meki muki to bahasa Indonesia. Ini sama ngaji, ini dari Makkah he. Makkadaka, anu napa le tabaca? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nasai malampe peje tu. Makkadaka aga ni jeppe na peje tu we. Iya nasa di mala sauru makkadaka ya anu bana pe tabaca. Salawat bawanna. Nasa salawat Pak Ustaz, kata iye. Samo, nasa ai samo ko iya tu. Kaka alhamdulillah, tabaca di upatuju ko sale nasa salawat, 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 salawat. Aku de gaga. Pak Cici purung ke iya. Nasa iya sange salawat, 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 salawat. De gaga bettuanna tu. Okoni Pak Bu. Maega mi duina na menre Makkah. Engka poda Departemen Agama, na sidang Kementerian Agama, kata ekonomi ini, tete na antri mendaftar, tatesi. Makanja moga bere jama'na, makanja moga bacana sempajanna, maga doa-doana, maga sikirina, makanja tiro nappa mutarima, dega aga tau mellau, mitau. Na mega tau menre Makkah na ciani sudah mun di kole mapenre boti tau. Maega. Apa iya ko haji, Pu Haji, aja nani bagi sapanne, akka window seat-i. Gaga. Nyameppa. Enak di sapanne, majempu tamu. Wettunna depa na haji marepa mulo masigie. Raji manna sogi lakkainna, depa na wettu nanna sogi lakkainna. Sisenna pole makko ko mani bottingi mappacala sumani bawang. Nallupai lakkainna, kagora-gora na, namaliwaseng amboku ma, nasuro bali lao male jonno ku bali bolae. Narammi matu tine ya wajai. 60 na juta iwala sibukku Indomie. Gaga. Aja lalo. Iya ko engka baineta pa makkoro purani tapenre Makkah, apalagi pura tabalu la massappa. Tabalu la massappa naenrekang Makkah na de namelo makanja atturuna sappareng massere. Tapi mega tane makkunrai biasa mina taddu bapakna massempajang subuh. Biasa mina taddu bapakna massempajang subuh. Biasa mo. Biasa to. Bu, iya ko natadduki lakkaitta, ko to moto massempajang subuh, de tu nigessa jolo makkunrai ku buru taddu. Aja tadi coba, ko taddu makkunrai. Igorai, "Ma, subuh ni, Ma. Oto ni, caloi. Ma, subuh ni." Iya ko depa napesedding, nappa icapu. Tetapi ulunna kita sapu, ulunna kita sapu atau paling-paling, "Ma, subuh ni, Ma, oto ni." Iya ko de mopa noto ibampani. Tapi aja taladdai, tadi ni sapu tangan. "Ma, subuh ni. Oto ni, Ma." Iya ko depa noto tatolaini. Apa iya tu makkunraiye, iya ko de nassempajang, Pak, ini ripeppe tania makkunraiye. Nasaba ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Iya ko lakkaitta de nassempajang, bo iya mata masela. Aja ta masela ko de nassempajang lakkaitta nasaba de iya digaga makkunraiye. Tapi iya ko makkunraiye de nassempajang, laroni tu de peppe. Makanya tapiro lalo baineta massempajang. Watanna tu keluargae, Nabi Nuh aterai ratuna 50 taung maddakwah, de nulle pasallang bainena sibawa anakna siki, tellu lica mi anak, naserai ratuna 50 taung maddakwah Nabi. Watanna tu wija-wijae. Nassabari na de nulle mangolo ri Puang Allah Ta'ala ko seri munri. De mitau ka mangolo baineku nulle pasallang sibawa wijakku. Kita di sini. Itu ampai Nabitta millau. Watanna tu wija-wijae, watanna keluarga. Makanya, Pak, ya, ko pura tasuro makkunraita de na lo massempajang, na tia massempajang, tatolai bawang. Maka mo ega. Tapi mega toje tu aro ami alena, de alena to liwa de na sempajang. Ya. Angkana ro. Masjid na de na tu massempajang, na de ga cau gampang passempajangnge, de ga cau gampang. Makkeda Nabitta, "Iya ko de mulle kattongi tudakko, iya ko de mulle tudangi liuko, iya ko de mulle liu e talantang, iya ko de mulle talantangi isyarat na mupake." Bettuanna iya kan isyarat inawa-nawai ni ale roko, inawa-nawai ale sujud. Iya ko de mulle pake isyarat, engka ku imang wenni ni lo massempajangi. Makko memang mai tu. Aga wajibna sempajangnge, nomoro siddi saliwenna majjenne nappa mannia, tatto mangolo ko Ka'bah. Tau nullewe, iya ko de nulle tudangi, tatto mangolo ko Ka'bah. Yakkali mai nappa makkedaki Allahu Akbar, baca Fatihah, dikisseng-issengi Fatihah, alhamdulillah. Iya ko de mupatapala, mate bawani. Ko gaga gunana tu pacakku ongkoso mani ko Fatihah de napala. Kemudian suratul Fatihah, takbiratul ihram, wajib pertama. Kemudian yang kedua, suratul Fatihah. Yaitu ayat imunrina Fatihah sunnah itu. Kemudian rokok wajib, bacaan rokok sunnah. Ya, ko engka tau jadi sengkedari dibaca ko to rokok, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Jadi seng rokok bawani. Aja naga tabaca, rokok bani napa to madingarang. Ya, akkadde ki, ya to itu wajib tu makkadde. Degaga, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'al ardi wa ma syi'ta min syai'in ba'du. Sunnah ni itu. Yang penting makkadde ki maringerang itu wajibna. Sujud ki wajib to. Duduk di antara dua sujud wajib to. Sujud sipema wajib. Nappa tahiyat paccappurengngi wajib, tahiyat pammulang sunnah. Tahiyat paccappurengngi wajib, aga wajib, karena tahiyat dua ni. Sahada ni na salawat. Yang namo de tabaca tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu nama pang. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai ni. De pada ke mapla iyaro. Ni ini dua wajib. Salawat ni siba sahada. Bere sellengnge, lao atauwe ni wajib sunnah lao abioe. Ya ko engka tau pura mabbere selleng lao atau na de nanulle lao abio aja na kuttu. Pa engka to atu tau. Oh iya. Degaga mulle jama iyaro. Ringanna gagae. Batina Nabitta ringanna agamata, na idi tu susai. Makkeda mawata ji Pak Ustaz, na tokko ji galungnge. Dini gaga pakeanna to masulara kuncu ni matoje kita bawa. Loki ko cakare mani na 10 bisa bunter tellu pasang. Kato pahajian odol. Okko di situ mana, eh? Makkeda de siga tabawa, rewa pi lao bolata, tassempajang loro assara'pi. Ko de hatu de, daripada de tajamai. Aga bacana? Sholli, uniakangngi, kada bani, sholli farda salatu duhri arba'ati mustaqbilal qiblati qadaan. Aja takkada adaan. Apa taballe itu Puang Allah Ta'ala. Qadaan, yasengnge qadaan tania wettunna. Ya ko makkadaki adaan pada waktunya. Jaji ko assara mani tassempajang loro, akkadaki qadaan, aja takkada adaan. Makkada tu malaika naballe ije. Loro pada nassarani. Iyamitu, Pak, bedana tu. Ega pi maraji. Engkau paga maraji, Bu? Dena gaga. Makuttu memang iko dena jamai tauwe. Na makkadatu Nabitta, nigi-nigi mulle jamai sempajang sunnae minimal 12 rakanna siesso siwenni, engkana bolana iyatu ko suruga itu tauwe. Batena Nabitta, nasiaga mi kan sempajang sunna cedde ladde'ni. Salat sunnah rawatib. Yolona subue, yolona loroe, imonrina loroe, yolona asarae, yolona mangaribie, monrinna mangaribie, yolona issae, imonrinna issae. Dua raka yolona subue, degaga monrinna. Dua raka yolona loroe, nigi-nigi jamai dua raka yolona loroe, iyanatu sitongenna sempajang passeppi wettu. Tapi aga manfaatna? Engka iyatu te imaseri Puang Allah Ta'ala. Tapi nigi-nigi jamai patang raka, ibukkarengngi pintu dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Iya patang raka, dena dua raka. Iya ko duai, imasewi. Iya ko eppai, ibukkarengngi pintu dalle'na. Patang rakang imonrinna loro, dua rakang sitongenna. Nigi-nigi jamai dua rakang imonrinna loro itu rawatib sunnah muakkad. Tania muakkad, gairu muakkad. Muakkad bettuanna marepa najama Nabitta. Denamo denangka nasalai Nabitta. Dua rakang imonrinna loro. Aga manfaatnya? Juga mendapatkan rahmat dari Allah. Tapi iya ko tulle jamai patang rakang, napatennangi nawa-nawatta dena tassela-sela ri waramparanna. Yaitu dua rakaat yolona assarae. Itu juga mendapatkan rahmat dari Allah. Tapi nigi-nigi jamai patang rakaat, iyatu tauwe pura ipassalama ri Puang Allah Ta'ala ri lalenna untuk mempercepat melewati siratal mustaqim. Itu manfaatnya. Patang rakaat yolona assarae. Dua rakaat yolona mangaribi, engka to tu tau de nassempajang yolona mangaribi, Pak. Engka de namarigaga. Iya ko engka tau de na massempajang yolona mangaribi, yang penting makkeda de to nakkeda de gaga sempajang sunat yolona mangaribi. Apa manessa narampe Nabitta, rakaatani, manessa narampe Nabitta, sallu qablal maghrib, sallu qablal maghrib, sallu qablal maghrib liman syaa. Assempajang sunna ku yolona mangaribi, assempajang sunna ku yolona mangaribi, assempajang sunna ku yolona mangaribi, iya melo. Natambai monrinna iya melo. Bettuanna ko meko malessi-lessi jama moi. Iya ko cakko malessi-lessi, aja na mujama. Pura sida pi mangaribi massempajang. Apa cedde wettunna mangaribi. Na iya panguppuna Abu Bakar maderri napalettu Suratul Baqarah na duanni, dua rakaat sempajang najama, tellu beto sitengnga nabaca na dua rakaat ni. Panguppuna, yo kiri Qul Huwallahu 12, tajamani. Apa, iya tu kumpang, tepak mangulli. Lo to massempajang, lo to massempajang. Jokka di tauwe, lettu di bangun tappa kapang si salai itu. Iya ko to mangulli aja disalai tauwe, menurut mantasaki, makanya mamali itu soal makuttu, salai bawani. Iya masih cuma to. Kemudian, yolona issae. Nigi-nigi jamai sempajang sunna dua rakaat yolona issae, iyanatu tau dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi siapa yang melaksanakan empat rakaat sebelum sholat Isya, maka padai narekko massempajang sunna isi pulona. Narekko nalebbihi kata bere pammulanna imam. Kemudian siapa yang melaksanakan empat rakaat sesudah sholat Isya, maka pada narekko massempajang sunna isi benni bujur. Dan itu sudah cukup baginya untuk bangun satu malam untuk beribadah. Nasambungi dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh. Sama dengan melaksanakan ibadah umrah bersama Rasulullah, tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Itu tiga kali. Magi tami jamai, makaraki sunnah ni. Iya tona apa sala sifatuna na sunnah ko boe. Mappamula anak SD, Pak Guru, wajib adalah ketika dikerjakan mendapat pahala, tidak dikerjakan berdosa. Cocok ni. Iya ko sunnah, dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Salah ladai. Iya ko sunnah, iya ko ijama to lolong apala, de ijama to rogi. De na tidak apa-apa, rogi. Apa bonus na de, na de niala. Salai bettuanna iya to peboe, Pak. Saya sudah pernah mengkritik itu di Dinas Pendidikan bahwa ganti ini pengertian sunnah. Itu tidak tepat. Coba makkedani tidak apa-apa. Padahal ukur yang tepat adalah rugi, rugi. Ketika tidak dilaksanakan, maka kita rugi karena bonus na leng tadi. Aga bedana wajib sibawa sunnah? Sempajang niatna itu bawang. Iya mati baca ko roko, iya mati baca ko sujud. Uku takaji. Kemudian, nigi-nigi bacai, nigi-nigi laksanakan sempajang sunnah dua rakaat, yolona sempajang subuh, nalai panguppu rakaat pertama Alam Nasrah, rakaat kedua Alam Tara Kaifa, maka najamin Puang Allah Ta'ala barakka'na itu sempajangnge, de namatu nadapi mangaribi. Iya jaminan. Iya tu napake tau panritata pake salama. Maka nanti ko nadapi ajalanna Pak Ustaz, iya ko nadapi ajalanna nalupai bacai. Itu dalam kitab Masailul Absar. Itu adalah kitab gudang rahasia. Narampe to panritata. Di situ terdapat 87 faidah dan 87 bacaan yang membawa berkah dalam kehidupan. Salah satunya itu tadi, dua rakaat sempajang sunnah, yolona sempajang subuh. Bahkan narampe Nabitta, "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunnah, yolona sempajang subuh. Masero lebbi naiya lino lolo lisa. Tanrena pahalana. Iya ko meloki salama, engka meta lawi. Meki lao mammusu, meki lao sijaguru idi anak muda, iyaro tapake. Laksanakan sholat sunnah dua rakaat sebelum sholat subuh. Tale alam nasyrah rakaat pertama, alam tara kaifa rakaat kedua. Pura naharangi Puang Allah Ta'ala manetes darah ri watakkalena na torewa. Makanya sahabat itu, Abu Bakar pernah membaca itu, tapi ketika Abu Bakar ditanya oleh Utsman bin Affan, "Ya Abu Bakar, apa engkau akan menyalahi takdir Allah?" Aga naseng Abu Bakar, "Iya takdirna Puang Allah Ta'ala, siddi usalai untuk sappai takdirna lain." Batena Abu Bakar, keyakinanna, nasaba barakkana bacaan. Tapi iya ko nadapi umuruna, Pak, pasti tallupai. Padahal itu sholat sunnah musafir. Nigi-nigi laksanakan sholat sunnah musafir, meloki menre Makkah, tajamani dua rakang sebelum misalai bolai. Nappa tabaca, "Innal ladzina farada alaikal Qur'ana laradduka ila ma'ad," tassussung ko watakkaleta, najamin Puang Allah Ta'ala de tamate kutu alalengetta ko de tarewa ri bulan. Itu jaminan. Tapi sabaraki jokka koni, ko de tapa ini itu nonroi. Oke, situ mana monro. Batena Nabitta pagguru lalenna agama. Makanya ada doa perjalanan. Makanya itu bismillah, Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Tungka-tungka kong kamelo ijama, pammulai bismillah. Nasaba nigi-nigi tau makkaciwe na dena bismillah, dia tu jama-jamanna popsi. Dena sukku. Yang kedua, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. 42 gunana. Iya mato napake te narekko melo iracu, iya mato napake te ko cena to namo, iya mato napake te narekko melo salama, iya mato napake te narekko cena kenna musibah. Iya mato tu. 42 gunana, siddi bawang. Kemudian, aja nupuda manengi, apa, dena siaga wettu, Pak. Tette telluni liwa, menita masalah. Kemudian, Bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi, iya tabaca ko meki mabbura. Tania Bismillahirrahmanirrahim dibaca ko meki mabbura. Bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi, iya pake mabbura. Kemudian, yang keempat, bismillah tu ya. Bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitana ma razaqtana. Bisa buka apa putih? Ya, pokoknya masih 2 tahun. Pak mega tu, makkunrainna mammali-maling, ambo'na makkabo-kabo, jangan memang anakna. Nasaba, abismillah ki, abismillah ki, Pak. Asa wallupai ni, sipolo mani ngerang. Nasaba ini nama, nasaba namu ya wallupai toni. Tabaca ni, auzubillahi minasyaitonirrajim. Aga, aja lalo, tapakanjaki. Kemudian, bismillah ki. Bismillahi billahi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya tibaca ko to maggere, makkumana motu, akika ya mati baca, karoba ya mati baca. Cuma niatna ni beda. Aja nanti na tau mana suro. Ini naga rusu. Ya, bismillah matoro. Meki mattana-tanang. Yale agaga bismillahirrahmanirrahim. Kemudian, ri wettu melona ya pacokang Allahur Rahmanur Rahim. Ya muti baca. Tappa pi agaga nappa ibaca ya hayyun ya qayyum wa salamatan fid dunya wal akhirah. Kena tabaca, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim." Tappa cokang iyaro, naga tabacangi salawat, insya Allah ko mabbarakkai, Pak. Namo maladde pakkajae na salah to rata-rata. Tapi sabar, aku pakkodu. Bismillah matoro. Iyatu ampai 27 tu rupanna bismillah. 27 bismillah. isambungi laingngi akkegunana, sikkiri'e laginna ibaca laingngi akkegunana. Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah. Iya sibaca ko melo salai bola. Engka tu pesanna tau matoa ko melo ko jokka na ko mite jokka bola. Yani itu. Ibaca bismillahi tawakkaltu alallah, ipakkapuja itana. La, tabawai watak, tabawai batetta kenri melo Allah. Tabawai kita ki aleta lettu salama, kita aleta salama, rewa nappa tabaca haula wala quwata illa billah wa huwal aliyyul azim. Tammai nappa setta. Iyatu naseng tau panritata pattasawwufe makkeda lettu memang punappa jokka. Iya, iya, Pak, sadari Sidrap itu 70 lebih, 73 kilo, sijati lebih wol. Tapi yang penting pura massempajang sunat, salat sunat musafir. Jadi ko dewa pura massempajang sunat musafir dari 45 tanah. Liwa tau. Tapi iya ko pura massempajang sunna musafir, na de' namungkin mabbale Nabitta. Makkeda Nabitta, nigi-nigi baca iyaro. Ko pura massempajang sunna musafir, sebelumna sapu alena, napappalai limanna, nabaca, "Innal ladzina farada alaikal Qur'ana laradduka ila ma'ad," naparunung ko limanna, nasapurung ko takkalena, naharanganni Puang Allah Ta'ala nakenna musibah narewa lettu Qur'an tena. Manessaki. De' namungkin mabbale Nabitta. Iya mana mutu napake tau panritata. Cuma de' mitu natala, nasaba cama paggurungi. Saya kurang lebih 8 tahun mendalami ilmu tasawuf. Lettu ka aju Sumatera Jawa magguru, tapi jadi saya lolong. Tapi pronya kan ya, kau lolong apa cuma paggurung. Pokoknya sitongenna monro kaidana agamata nasaba kadang iyaro syariat tidak paniwang, engkai makkundu, engkai mama bismillah ya paniwang, manengkai ripai mama bismillah, manengkai ripai makkundu. Ya mana ria paniwang, padahal engkai hakikinna agama matate. Tuli taruanna wae, tuli paniwang, padahal wae anu degaga isana. Iyaro isana tasappa, hakikinna ibadah tasappa. Nasaba iya tu hakikinna ibadah patennang yang tutungan. Iyatu sampajangnge, Pak, de' napolokko ude lokko ati, polokko ati lokko ude. Nasaba iya ko engka tau massampajang ko otakna lokko atinna, de' nakhusyuk tu massampajang. Namo sandala'na nanalai to. Allahu Akbar. De' to garo kala ring sandala Jepang, magaro motor kali tak gonci galo mo garo. Iya de' ati nabaca. Roko ya Allahu Akbar, mitai mere'na lipa'na tayyul wadi mor. De' gaga to iya mitu de' gaga. De' nakhusyuk. Massampajang inde, de'pa nalettu baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, masenni inde nakejami romor, naballe aku tania. Mana ka passampajang inde tau more? Koni, tanranna de' namakanja kehusyukanna dalam pelaksanaan ibadah. Ya ko engka tau massampajang napolokko ulunna lokko atinna makor. Makanya sampajang itu dari hati itu yang keluar ke badan. Hudurul qalbi wa tasdiqu bil arkan. Iyatu sitongenna. Aja na urang tengi malampe sampajanna, pa wettunna mangngeraja, ko purani upoda. Kemudian, tinggal ramu pada rebutena, dena di, dena. Apa ni ketemu ya, cermang podanya apa, lupai ni dua, de' ningerangi dua. Tandala ni bawa rewa. Kemudian, karena cedde narampe ibu kepala desa, makkada, iya tu matu ko akhir di bulan Januari tu akan ada pemilihan. Upasani, Pak, iya ko politikna tamai tau itu tellu. Nomoro siddi, pettu perru. Nomoro dua, mella perru. Nomoro tellu, belle perru. Pura napodang gurutta, eppa gurutta, Kiai Haji Abdurrahman Syekh dari Jambi, biasa makkutana, makkada engka tau mera ka tama politik, makkada ena. Iyatu pappolitik tellu tu, pettu perru, mella perru, belle perru. Loka ko gurutta Pak Sanusi Baco. Nasaba de' to mutama ko politik, makko de' to pe pake, nasaba aja lalo mutamaina, pettu perru, mella perru, belle perru, daku nanya muaji. Ri sesena tau de' napahang yasengnge politik. Iyako makanja i agamana tau e natama ko politik mappadeceng. Makanja, iyako makanja. Nasaba iyatu Pak tau mapparentae, bupati laginna, ko paja mancaji bupati, maderri napagesoki tae motoro. Iya tomi tu dihargai narekko makkatenni mupi jabatan. Narekko jabatanna membanggakan diri. Tapi iyako memang betul-betul untuk pengabdian rakyat, untuk pengabdian ke agama dan ke masyarakat, pitai, namo paja makin bupati maladdepi pakarai. Iya ko engka tau mapparenta ko tu natuli jabatanna mi nappenang kurang ko tu naccuang de gaga, Pak. Masolang itu. De gaga tau melo giling narekko pajai, nasaba jabatanna mi nahargai, Puang Allah Ta'ala mi matoppano. Makanya ko tau mapparenta, yoloi napatirongi tangngai sipuraga-raga imunri napatie. Iya ko yoloi mancaji imam, imunri mancaji khalifah. Pokoknya bedana, tabedakan iyaro. Yoloi napatiro, bettuanna pajalloka je lalang, tassalai tau iya yolo makanja he. Tapi mega toje tu tau cia massidi, iya tu ampai bu sokko tabawa he. Engka sokko tabawa he. Tabawa lisu ro sokko e, lisu senna na sokko, mage ro sokko e, sukku. Iya tu sokko e kiama, dena me tabbarra. Engka mo tu sokko tabbarra, sokko kaddo. Engka mato tu tau cia matturu ko mapparenta tau kaddo. Iya tu. Engka tello tagattung, aga gunana tello e pasang iyaro, kita tello e, de tu gaga tello makanja libunna jimpe maneng. De tu gaga makanja libunna. Tapi okko tello e tu tellu de nangka nasigaru tapi tellu sibawa. Nomoro siji olina, nomoro dua salakanna, nomoro tellu launna. Itu nangka nasigaru tapi sibawa. Kapang sigaru launna sibawa salakanna tello amporong asenna. Iya ko engka tau maja bicaranna makanja watakkalena maja bicaranna maja pangkaukenna tau amporong asenna itu. Okitu malah, magi nabura yala, Pak, tau mapparenta iyaro napaseng. Ita lokae, de tu gaga loka majjekko, mabbengkoli di kongka. Bettuanna tattopatako nasaba lempu mubacikali nasaba gatang. Akkawaliko nasaba ada tongeng musanre indo ambo tamappasilaing. Ale sipa'na wae nalo mariawae naleka sigunana lao padanna sipancaji. Iyatu pasanna. Ita gura lokae de tu gaga majjekko, mabbengkoli di kongka. Bettuanna iyako malempu ita adengeno. Kemudian iya tu lokae pahe, engka lokae. Matanrangi ro lokae de pernah pura mabbua. Apa iya ko loka pura mabbua tetappa yase pasti de naccolli. Iya ko de nengka nabbua tetappa yase pasti maccolli. Nasaba magi, de namelo mate lokae narekko de nabbua. Napasangi loka tau mapparenta, aja mupajuju mapparenta ko de pagaga tanro ko kampong mutaro. Iyaro. Oke, sitongenna ro monro ro. Buana agaga papparellu. Iyatu lokae ta engka sagunana batanna, tapi iya isappa buana. Iyatu ko engka loka makkeda maneng ka loka cia mabbua tappa bawani. Makko mati tu ko engka tau mapparenta de gaga abbatina salai bawani. Makkiro. Oke, sitongenna, sukkuruki onna, ba ibu desa siladde murusi proposalta, engka cair 10 juta, engka situ de nasapaka, magi de 10 juta, sisenna de nisuro matu naseng, nappa isi suro mangurusi, cauni. Watanna tu. Apa makkeda memang Nabitta engka nengka matu wettu ummakku, engka nengka matu wettu ummakku, maega pabbicara makurang tau panrita, pada tau pada maneng masyarakat. Pakkatobbangi maega, tapi makurang tau panrita. Kemudian yang kedua, maega tau mangillau na makurang tau mabbere. Oh, jadi makkoko apa tattala proposal jadi kecair. Na iya wettunna Nabitta liwa egana tau mabbere na dega tau mattarima. Tapi iya makkoko apa liwa egana tau mattarima dega tau mabbere. Iyaro sibalikanna, makkeda Nabitta, iyako nadapi iyaro wettuero, lebbi utamai makkuntue paddissengeng agama naiya makkasiwiang. Batena Nabitta. Iyampai Pak Bu, iyako engka anak tamacca, aja tapassikola bawang, tapakanjaki agamana. Nasaba magai, iya wita ko Jakarta, depa gaga pakkapalakorangi tarungku. De topa ga ita pakkapalakorang, iya mi mega tarungku tu matanre jabatanna profesor, doktor, tapi magala kalasiangi tau. Magai, matanre akkalenna mariawa teppa. Sukkuruki pemerintah ko nadukung acarata. Nanre selesai pole bolana liwa eganna kegiatanna naleppang. Leppang okko he. Nasaba magi, melo i mite kampotta maju, na mega to tu rakyat makkatuttu. Isuro mappatetto kagenre umbul-umbul, tapacceceng pala, tapanci-pancing ro bolata, iye, isana to made, iye. Jadi melo. Itanai makkeda pakanjaki pacci-pacci bolata, insya Allah. Tapi ada insya Allah, insya Allah de. Pakanjaki, nasaba iya tu ko meloki massiji, assijeng pappoda watang. Iya ko engka ci joko tu de naturu ko tau mapparenta, na makkeda tu ayahe, "Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Tau mapparenta, wajib tu iya tu. Kemudian yang terakhir, iya nataka tadi masa beri ada tu malam. Tausahakan rubuku pole massempajang mangaribi, tabaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Atau 10. Ko pura massempajang mangaribi. Makkeda tu Nabi dalam hadis riwayat Ibnu Mas'ud, nigi-nigi baca 10, namo pada egana busa ko tasi di sana, tapi ada perlu ko Allah Ta'ala. Iya nau tabaca 10. Pura massempajang subuh tabaca 10. Nasaba dosa antara maghrib dengan subuh itu pada saat subuh. Antara subuh dengan maghrib itu pada saat maghrib. Iya tu. Kemudian yang kedua, tatambai Allahumma ajirna minan nar ko to maega. Ya ko terjadi Allahumma ajirni minan nar kapitu. Makin Nabi tanigi-nigi tau baca kapitu ko pura massempajang mangaribi na mate. Antara maghrib dengan subuh, ijamin ni suruga. Ya, ko pura massempajang subuh, nabaca, namata antara subuh lettu mangaribi, ijamin ni suruga. De nakkeda tu Nabitta langsung itama suruga, makkedani ijamin. Ya, ko pappacekkeki magala ki boto, mita isi galeri jolo. Lai paccekki jolo, lai tumpui. Pura situmpu nappa ipatama, de nakkeda langsung, makkedani ijamin. Bettuanna metta butti galeri jolo, mapaccikki nappa ipatama. Makkiro, apa ega to tu tau nako waktu mena tu lao boto dia nabi baca. Paega tu. Pediye. Dijamin ni. Maraji mopi ro, Bu. Ya ko maraji mopi sini pale yang terakhir. Tabaca la ilaha illallah kasiratu pada hari Senin. Itu akan menghilangkan 40 masalah dalam kehidupan. Iyanaro, la ilaha illallah, la ilaha illallah kasiratu. Makkeda wedding do cici Pak Ustaz wedding. Pak namora marina na cici to, sikirina itu cici ni. Cici ni deh. Mamagi-magi na barakka saya dengan ucapan akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.